Ajde Željana, ako možeš željezo da kradeš, onda možeš i ovo, to ti nije neki problem. Sad mi namjerno neće. Budalo, baš mi mobitel strga. Odi nam jest, papa. Slušaj ovo. Jesam. Dobro jutro, Hrvatska. Što se širiš, Bog te ko da te neko zguzio? A ja sam prvi. Jesi? Pa ja sam. Ajde, Ćirko. Ovo ide na face, ova tvoja guzica. Uvijek mu to uzimaš. Kad mi je lepe. A što ovaj sam tu radi? Ajmo nabacit koju fotku. Pa nagni glavu. Idem pišat, bok te. I ovo ću snimat. Neko je srao i to vede me. Idem pišat, bok te. Ja snimam i pišam, bok te. A ne, pa neću snimat kurac mi za ovo. A ja, bok te. Daj sad si došla gledat moj kurac. Ćirko! Gle ga! Pa Bog te nema da se moram dole privlačit. Ajde. Neću. Ili nema. Jebote Bog. Ja neću se trgat, jebote Isus. Kaže Ramo druže. Thanks. Ajmo da se slikamo. Fuj. Daj.